Härra Höövelson, kui haruldane ja oluline on, et selline suur võistlus nagu Sumo EM siin toimub? Haruldane ta on meie väikse Eesti jaoks. Et täiskasvanud Euroopa meistrivõistlusi korraldab Eesti esimest korda. Et see on ka selline väike tunnustus ehk meie tehtud tööle, et oleme hästi korraldanud kahte eelmist võistlust. Mis oli viimased oli eelmine aasta novembrikuus, korraldasin laste ja juunioride Euroopa meistrivõistlused, mis läksid väga hästi. Oli kohal palju riike, palju osalejaid ja mul oli väga hea meel, et kõik jäid sellega rahul. Mis siin toimuva võistluse eriliseks teeb? No kindlasti see, et Tallinnas ei ole kunagi varem toimunud sumo meistrivõistlusi, ei Euroopa meistrivõistlusi, ei maailma meistrivõistlusi. Et kindlasti selle osaleja jaoks teeb ta suhteliselt eriliseks, et nad saavad kohe lennukiga kohale tulla. Väga hea logistiliselt väga hea koht. Hotell on lennujaamast natukene maad, et kindlasti see teeb just võistleja jaoks selle väga eriliseks. No, kas see on teie ammune unistus, et midagi sellist Tallinnas toimuks? No Tallinnas ma tahtsin juba tulla eelmine aasta tegelikult oma võistlustega, aga kuna eelmine aasta jäi see Stein võistlused nii hilja, et mul ei olnud võimalik saali broneerida, et sellepärast me pidime eelmine aasta Rakveres tegema. Aga see aasta teeme ära ta. Kui suur roll on teil ja teie sidemetel, et võistlus siin toimuda saaks? No kas just sidemetel, aga kindlasti see, et ma olen nagu need kahed võistlused eelnevad nii hästi teinud, et kõik nagu küsivad, et kuidas sa suudad. Et ma usun, et seal oli ka väike selline minu poole kalduv positiivsus. Millised sumo maailma tipud loodetavasti Tallinnasest tulevad? No meil on Euroopas on nii maailmameistreid, Euroopa meistreid, no kõike, et loodame tugevale Venemaa ja Ukraina koondisele. Kui võrd aitab võistlus Tallinna muujal Euroopas tutvustada? No Tallinnas kindlasti. Kui, no, mitte ainult minu võistlus, vaid kindlasti kõik need rahvusvahelised võistlused, mis seast Tallinnas toimuvad. Ma ei ole küll neid kokkunumbreid lennud, aga meil tuleb üks delegatsioonidega, üks 500 inimest tuleb kindlasti. Et, kui see 500 inimest ütleb oma ühele sõbrale, et Tallinn ja Eesti on lahe, et, siis tuleb neid tekib huvi ja inimesed tulevad ikka jälle Tallinnat vaatama.